Тахана оха хаза праздник ду, хаза де ду. ХӀокху вай уггар хьалха хӀара къамел тӀе дӀадоладале, вай мехкаден Рамзанан Дела реза хуьлда лаьа суна. Вай варидайшкахь дуьйна дӀа хилла долу хӀума, ша дерг а уггар хьалха оцу лаьмнашкера дуьйна дӀа долийна дара вай бух поднять бина Рамзанан Дела реза хуьлда лаьа суна. Хьажал, хӀинца хьонга нахана гӀуй юхийна дац. ХӀара фестиваль со нохчашкахь йолийчхьана дуьйна дӀа, массо а адамна хьабогӀуш болу туристашна массарна хӀокхунах долуш долу дика хӀума, кхуьнан хуьлуш долу лазар леченина. Хьуна мел ямаш яллур йолуш, хӀара мел йолу выставка тахана хьайиллина ю хӀара кху дагахь. ТӀаккха мел доккха хӀума ду хӀоккхула, хьонкех хӀун яло олий, гӀазкхий, кхечу пачхьалкхера чекхвийлар 22 блюдина къогӀа хьонгане. ХӀокхунах шуна гуш ду дада, гӀапхи чохь тӀе хьонг кхехкаш. Мел доккха хӀума ду и хӀоккхул даим хилара вай Нохчийчохь тахана, вайгара хӀара дӀаоьцуш, кхечу пачхьалкхе дӀабахана болу нохчий тӀехь цигахь берш Ӏамош, Россияхь массо меттехь, тахана баьржина кхара. Цундела боху уггар хьалха Дела реза хуьлда вай паччахьна. Дела реза цунна дакъа мел лаьцна, гӀо мел дечарна Дела реза хуьлда. Дала тӀаьхье бехке йойла вай. Дала хӀара хьонг лело, вай кӀентий Украинера цӀа боьрзуш, иштта хӀара кӀентий встречать бан, Дала доьналла, могушалла, яхь юьхь лойла вайна. Дала дукха даха дойла, Дела реза шуна хуьлда.